Icawa yabantu abangacawiyo, episode 8. Thini ngu-8 mkhonzi lesimqalayo namhlanje? Siyaqhuba mkhonzi, siyaqhuba mkhonzi. Sizawufika ke ekupheleni kwesizini yethu yokuqala. Mos kule sizini yethu yokuqala sisawuphela singayi kwi-festive. Abantu abangacawiyo bayayithanda i-festive, so ke sawubhreyikha nje wena for mhlawumbi before i-festive okanye during i-festive. Oy, icawe yabantu abangacawiyo iyavala. Iyavala icawa yabantu abangacawiyo. Masithathe ithuba ke mkhonzi, masithathe ithuba sibulise kumntu wonke okhoyo namhlanje kwicawa yabantu abangacawiyo. Sibulele kananjalo kubantu bonke abanikelayo, okutsho ukuthi abasubscribayo kwicawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, siyanamkela kule cawa yanamhlanje. Andihambi ndodwa ke, ndihamba nalo mkhonzi ndidla ngohamba naye kuqala. Mandibulise kuwe wonke umntu ophinde wazinika ithuba. Uvakale mkhonzi. Mandithathe ke eli thuba ndizibulisele kuye wonke umntu osinike ithuba nexesha ukuba aphinde ahlangane nathi kule cawe yabantu abangacawiyo namhlanje. Kulivuyo kum ngaphakathi ukuthi ndiphinde ndibe lapha kunye nani. Igama lam ke iseleli yabelililo bekuphelileyo. Alikatshintshi. Alikatshintshi, nguAnele lona. Namhlanje ke ukhona umuntu esihamba nayo bawo uBonani. Ewe bawo. Ukhona. Rhotso tata. Molweni tata, mandilithathe eli thuba nam ndinibulise abakhonzi bakaThixo kule cawa yabantu abangacawiyo. Ndizibulisela kubabukeli becawa engacawiyo, nam ndizibulisela ngegama lomfeli wethu nomvukeli wethu uKristu. Molweni. Molo bawo. Ndiyakhumbula mhlawumbi ngoku esasandokuqala, mhlawumbi noba ngu-episode 2. Yebo. Sasinowili ke. Awu, Willy, Willy. Ukhona umkhonza wambekayo uWilly ngokwakubekwa. Ndiyacinga ke into yokuba mhlawumbi ukubeka kaWilly ku-powerful. Bawo, khasichazele nje into yoba ungubani, waphi, wawugqiba usichazele kwenzele ukuba kuye kwakho umntu ocinga into yoba mandilandele laa mkhonzi, sichazele into yoba wena xa ucawayo, ngoba mhlawumbi kusenokwenzeka ufani nathi, xa ucawayo udla ngokuya phi ecaweni. Besendizamile ke ukumcacisa ngombulisa ngeSisuthu tata. Besendizamile ukumcacisa kodwa uzazicacisa ngcono kunathi. Ewe, makazicacise ngokwakhe tata. Ndiyabulela mkhonzi eli thuba undipha lona. NguMasibulele Ntengento. Ngumzalwane ohlala kwilali yaseDimbaza eNyanisweni. Ndikhulele phana, ndizelelwe, yonke into ndiyenze phaa eNyanisweni. Ngokokuzigcinisa ke, ngokokukhonza, ndikule cawa yabantu abangacawiyo ngoku. Ndingumntu ohamba kwelaa bandla lamaZiyoni, Zion Christian Church, eniyibiza uba yi-ZCC. Ndizigcinise kwelaa bandla ukulinda uKristu ade abuye. Ewe baba, siyabulela, siyabulela. Masiyivule ke inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Thandaza baba, thandaza. Masivale namehlo. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, iinyawo zethu Thixo olungileyo zifike zema emasangweni akho, Thixo olungileyo. Singena ke kule nkonzo Thixo wethu olungileyo, singena Thixo wethu olungileyo sinezinto esixakane nazo emphefumlweni. Singena ke Thixo wethu olungileyo sixakekile Thixo wethu emakhayeni ethu, sixakekile Thixo wethu ezingqondweni zethu, sixakekile Thixo wethu olungileyo ngezinto Thixo wethu olungileyo, kambe ezinye Thixo wethu asikwazi ukuncokola ngazo Thixo wethu olungileyo. Xa sizama ukuncokola ngazo kusuke Thixo wethu olungileyo kwehle inyembezi Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu xa singena kule nkonzo Thixo wethu olungileyo kugxojagxojwa ichibi Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Xa singena kule nkonzo Thixo wethu olungileyo uthetha wena Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu olungileyo usephule, Thixo wethu olungileyo unyothule, Thixo wethu olungileyo ingcambu, Thixo wethu olungileyo zezinto, Thixo wethu olungileyo ezisixakanisayo, Thixo wethu olungileyo. Mhlawumbi Thixo wethu abanye Thixo onamandla amakhulu bangena kule nkonzo, Thixo wethu besezibhedlele, Thixo wethu olungileyo. Mhlawumbi abanye Thixo wethu olungileyo bangena ngoku, Thixo wethu olungileyo belila, Thixo wethu olungileyo. Umhlambi Thixo wethu olungileyo abanye bangena kule nkonzo, Thixo wethu amathemba abo, Thixo wethu olungileyo esezantsi, Thixo wethu olungileyo sebefuna ukulahla nawe, Thixo wethu olungileyo sebesithi akekho okanye awukho wena ngenxa yezinto abajongene nazo emsebenzini, abajongene nazo emakhayeni abo, Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo ezo zinto bathi xa bebheka ezityalikeni zabo, Thixo wethu olungileyo bafike, Thixo wethu olungileyo nalapho uSathane ebuthumile, Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu lamandla amakhulu ubongezelela ithemba, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Siyacela ke Thixo wethu olungileyo nangumkhonzi wakho siyamazi, Thixo wethu olungileyo, sumqhelile thina, Thixo wethu olungileyo. Sazi Thixo wethu nokunqasha kwelumi lakhe, Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu olungileyo usikelele ingcamango zakhe, uhlale Thixo wethu encamini, Thixo wethu yelumi lakho lakhe, Thixo wethu olungileyo. Athi Thixo wethu into azayithetha, Thixo wethu olungileyo ibe ifukanyelwe nguwe ke Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo onamandla amakhulu ulungise neenhliziyo zabo Thixo bazawumamela, Thixo wethu olungileyo. Uhlakule imihlaba, Thixo wethu, ezinhliziyo zabo, Thixo onamandla amakhulu. Sikunika idumo, sikunika imbeko ngoba zonke ezo zinto zikufanele ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba. Masibulise bawo phaa kulalali yasenyanisweni. Oh. Molweni enyanisweni phaa eDimbaza. Siphinde sibulise phaa kubazalwane baseZion Christian Church. Molweni bazalwane, sihamba nalo mkhonzi wenu. Kuthiwa ke inyaniso ine-section nge-section, number 1, Number 1 and number 2. Oh. Sibulise wena ukweyiphi ke? Ndise number 2. Oh, molweni ke number 2. Abantu base number 1 nizise umuntu azonibulisa. Nizise umuntu azonibulisa bazalwane. Kodwa molweni enyanisweni yonkana iphela. Molweni nani ke Dimbaza. Molweni bazalwane, molweni. Bawo. Tata. Masenze umbulelo kuqala okanye siqale ngocela umnikelo. Okay. Siyabona ngoku icawa yabantu abangacawi. Icawa xa ikhulayo umnikelo uyibona ngomnikelo umane ufunwa kuqala uye kufuna ekugqibeleni. Siyabulela ke kubantu bonke abesebenikela. Sibakhumbuze nje umnikelo wethu unjani bawo? Umnikelo wethu ke bawo ngulo. So mandiqale ndibuze njengomuntu obukelayo, so unikele tata? Andikanikeli tata, ndimanyaniseke, andikanikeli tata. Lo mkhonzi. Ndisabukela. Umhlawumbi ke uzawunikela. Bawo, umnikelo wethu ke ngulo. Phayana ku YouTube kukho iqhosha elibomvu elibhalwe subscribe. Kufuneka ucofe lona bawo. Emveni uba uyayithanda ke inkqubo oyibukeleyo, ikhona nobhontsi ojonge phezulu. Umcofe ke la. Umcofile lo mkhonzi ubhontsi. Iyanikela mos lo mkhonzi. Iyanikela lo mkhonzi. Ukho la bhontsi kuthiwa ngu-like, kubekho nenye into elapha ecaleni ekuthiwa yi-notification bell. Yeah. Kwenzela ubana yasichana ke sasilungu lona, sa notification bell. Sesona ndisazi kakhulu. Kwenzela ubana xa kusondele ixesha uba mayiqale icawe yabantu abangacawiyo, ikukhumbuze ukubana inkonzo enkulu iyaqala bawo. Hayi, ngathi umnikelo siwugqibile. Maphinde sibulele ke kakhona mani bazalwane ukuthi nimane nisixhasa. Kukho ke nalaa mnikelo mkhulu wogqithe yonke iminikelo. Lo ukuthi xa uhleli eteksini okanye esikolweni, emsebenzini, kuloo ndawo uhamba kuyo, uthi kubana emani kujonge phaa icawe yabantu abangacawiyo. Inkonzo yomlomo bawo. Siyawuthanda kakhulu ke lo mnikelo. Imali ihambe ivangeli. Liyode lifike nakoSotshangane. Ewe, lihambe ivangeli, lihambe. Siyabulela mani nabantu babukelisa abazali, nabantu ababukelisa oomakhulu, kuba bona bengenazo ezifowuni zinedatha. Kodwa siyabulela bazalwane. Molweni bazali. Mane nibakhumbuza qho ngecawa ngo-5 abantwana, ningabathengeli idatha nje, baphinde banibukelise nakule veki nakule veki zayo. Enkosi bawo. Sizawuya emazwini ke ngoku. Masibachazele into yoba mabasilinde phi njengoba sizawudlala le ngoma. Okay, babukeli basekhaya, ndicela silindeni phaa kwincwadi kaIsaya ku-chapter 40 kwezaa vesi zintathu zokugqibela. Okay. Ingu-verse 29 to 31. Okay. Mabasilinde phaa. Silindeni apho ke bazalwane. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Yeah. Sibuyile ke, tsho kamnandi laa ngoma uba usizi lumi lodwa emnqamlezweni. Siya ke ngoku emazweni, njengokuba setshilo ke umzalwane uba uNtengento into yokuba sikwincwadi kaIsaya ngesahluko sama-40. Sizawuqala ke kwivesi yama-29 yokutsho kwivesi yama-31, phantsi kwesihloko esithi ubungangamsha bukaThixo. Isaya 40 verse 29 yokutsho ku-31, i-heading ubungangamsha bukaThixo. Ifundeka ke ngolu hlobo: umnika otyhafileyo amandla, ongenakomelela amandisele ukuqina. Namadodana angatyhafa adinwe, nabafana bakhubeke bawe. Ke bona abathembele kuYehova baya kuhlaziyeka emandleni, banyuke ngamaphiko njengeenkozi. Baya kugidima bangadinwa, bahambe bangatyhafi. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. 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 It's Nkosi ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke ngokubawo, ilizwi libekiwe. Bawo, sikubiza unoBhayibhile okanye uBhayibhile? Hayi, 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 nguBhayibhile. Anaba nguno. Mazukubiza unoBhayibhile. Masibulele kuwe ke Bhayibhile. Ewe, bawo. Ngokuthi usifundele. Siza kuwe bawo. Ndiyabona uba sowulungile tata. Awuye tata. Ndinibulise kwakhona babukeli bethu ekhaya ngalo elithuba ngale njikalanga ibethile intsimbi yesihlanu. Ngale mini yecawa, kukho abantu bebeyile ecaweni. Thina sikule nkqubo yecawa yabantu abangacawiyo. Sizamile ukulinda abasuka emisebenzini kunobangela sifumane lixesha lika-5. Selefundile uBhayibhile wethu amazwi, kodwa ndicela nje ukuwaphinda kancinci ukwenzela umuntu ebesekhitshini ave naye uba sindawuni. Incwadi kamprofethi uIsaya, isahluko 40. Sifunda kwivesi ka-29 kuyotsho ku-31. Umnika otyhafileyo amandla, ongenakomelela amandisele ukuqina. Namadodana angatyhafa adinwe, nabafana bakhubeke bawe. Ke bona abathembele kuYehova baya kuhlaziyeka emandleni, banyuke ngamaphiko njengekhozi, baya kugidima bangadinwa, bahambe bangatyhafi. Elo ke bazali bam nani bazalwane basekhaya lilizwi leNkosi. Andizukungena kakhulu embalini ngomprofethi uIsaya, umprofethi kaThixo ophilayo, uThixo ophilileyo, umprofethi owathi ngenye imini ngokufa kaKumkani uZiya, nam ndalibona usindiso, nam ndayibona iNkosi. Ewe baba. Uthi ekubhubheni kaKumkani uZiya uIsaya wazibona iikherubhi ezinamaphiko amathandathu ziwabhabhazelisa amabini. Amabini egqume iinyawo zazo, amabini egqume ubuso bazo. Uthe sabukele lo mfanekiso wezikherubhi zibhabhazela lamaphiko etroneni kaYehova uThixo, itrone engcwele. Uthe sabukele lo mbono umhle umkhulu ungaka woyikekayo, ave ilizwi elabangela kudidizela imigubasi elaliphuma kumntu owayethetha onguNdikhoyo, lisithi eli lizwi, mna ndinguye uNdikhoyo owayekho ngaphambili. Namhlanje siza kula mazwi alombhali uthi mna ndiyoyika ngoba ndingumfo onomlomo oyinqambi, futhi ndingumfo ohleli nabafo abamilomo inqambi. Uthi andifanele ukubana ngaba ndingabonana nawe Yehova Thixo wemikhosi, kodwa ngoku ndiphambi kwakho. Le ndoda iyazondlala izichaza ukubana ngaba ingumoni ngamagama apheleleyo. Siza kumazwi athethwa ngumoni namhlanje. Kodwa uThixo wethu othanda umoni oguqukayo uyenzela inceba leponi, uyenzela inceba lechephu, uzisa ilahla kuye emlonyeni ngale kherubhi, uthi thabatha nali lahla silibeke emlonyeni wakho, izono zakho zicanyagusheke. Ewe bawo. Izono zakho zonke zixolelwe ngoku. Ndimva ke ngoku xa eyiqonda le nto kuthethwa ngayo xa kuthiwa izono zakhe zixolelwe, uthi umoya wenkosi uphezu kwam. Uthi ngenxa yoko uYehova uThixo ndithume ukushumayela indaba ezilungileyo kwabalulamileyo. Yiyo loo nto ndisithi ukubana ngaba awuyilungisi intliziyo yakho, hleze ungalive eli lizwi. Ukubana ngaba ululamanga, hleze ungalive eli lizwi. Ewe bawo. Umnika otyhafileyo amandla. Uqale yena kuqala xa siyifunda ngentla, wanguYehova uThixo wemikhosi, uYehova uThixo ongadinwayo, uYehova uThixo ongatyhafiyo. Yiyo loo nto ekwazi ukunika amandla umntu otyhafileyo, ngoba nguThixo ongatyhafiyo. Ewe bawo. Kwiimeko esiphila ngaphantsi kwazo, bazalwane basekhaya, iimeko ezityhafisayo siyazazi mani, singancokola ngazo litshone ilanga liphinde liphume, ngoba zinintsi iimeko ezityhafisayo. Selungenile emabandleni esikhonza kuzo, kodwa kukho abantu esithi siculwa usiya kudumisa nabo, kodwa apha endleleni basityhafise ngenxa yokubana ngaba basikhumbuza ngezolo lethu. Ewe, Nkosi yam. Kwiimeko ezinjalo avela apho uYehova uThixo wethu onika amandla kotyhafileyo, ngoba kumelezekile sityhafile zezintetha, ngoba zifike entliziyweni, zifike enyameni, zifike zihlale njengemeva, zifike sibuve ubuhlungu bazo. Ewe, bawo. Abonakala uThixo wethu esinikeza amandla sakufikelwa lelo xesha lokuthini, lokutyhafa. Ongenakomelela amandisele ukuqina. Uthi xa ungena kule vangeli, athi xa becula abaculi baseWhistler athi limnandi ivangeli, ade athi fike ekhaya ubaxelele uthi limnandi ivangeli, kodwa uthi wena wakungena kweli vangeli ufike hayi mani awuyiboni le nto imnandi kweli vangeli, ngoba imini namalanga siyalila, imihla nezolo siyalila, siyagixa. Uva incwadi yezityhilelo ithi kulo umzimba siyancwina, silangazelelwa ukwambathiswa, kodwa kule vangeli bekuthiwe imnandi, kulapho kufika khona ukudinwa. Kulapho sibona khona ukudinwa nokutyhafa endleleni, ngoba le nto yobumnandi bevangeli asiboni, ngoba sibona imbandezelo, sibona ntoni, intshutshiso kule vangeli, kodwa besingene kusithiwa imnandi ivangeli. Namadodana angatyhafa, ewe bawo, adinwe, nabafana bakhubeke bawe. Ewe Nkosi yam. Yewethu, kunamaxesha uthi selusemandleni, ngoba lo Thixo usinika amandla mosi. Uthi ngoku uhamba ngalamandla unawo, ngabla kuthethwa noGideon, kuthiwa hamba Gideon ngalamandla unawo, kodwa apha endleleni usukudinwe, ngoba apha endleleni akufuneki uhambe uwedwa, ngoba iyadinisa indlela ohamba ungumntu ngobuntu bakho uwedwa. Bazalwane basekhaya, kufuneka uhambe nabani. Asiyivele ivesi sezantsi ithi ke bona abathembele uYehova bayakuhlaziyeka emandleni. Eyona nto ifunekayo ayingomhlobo omawuhambe naye, umhlobo onguwe mzalwane wam umnguni, okanye umhlobo onguwe mzalwane wasekhaya, kodwa idinga uYesu lowana amapostile ambonayo athi Yesu wena ungumhlobo, umhlobo wemphefumlo, athi ndiza kuwe ke undincede. Kulapho sinceda khona ngokusinika amandla sakutyhafa, kulapho sinceda khona lo Yesu ngokusinika ukomelela sakudinwa endleleni. Ewe bawo. Ke bona bathembele kuYehova bayakuhlaziyeka emandleni. Yewethu, beka ithemba lakho kuThixo ukuze uthuthuzeleke, ngoba amathemba ethu siwabekile ebantwini kodwa basincedanga nganto. Yemani bendimthembile umzalwane wathi ungabi naxhala, ndizayilungisa ngokwam le meko, kodwa kwafikelela imini yokubana ngabe imeko ilungiswe, wasuka wandidanisa. Ewe bawo. Kukangaphi udaniswa ngabantu obathembileyo apha ezantsi emhlabeni? Kukangaphi mani umane ulibeka ithemba kulo mzalwane, uthi xa ndithandaziswe ngumzalwane into engento ndiyayazi izawukwenzeka, kodwa kukangaphi zingenzeki? Ewe bawo. Ingxaki yethu sijonga ihambo yomntu esiyibonayo emini, thina sicimbe fana uba lo mntu ugqibelele futhi uyamhlonela uThixo. Kanti umntu ihambo yakhe ayithethi le nto isentliziyweni. Xa sizifunda ezi vesi zingentla, eyona nto ibethelelwayo kulo chapter 40 yinto yokokubana ngaba masimethembe uThixo ngokupheleleyo. Singamthembi uThixo simlimitha mani, sinomgama esiphela kuwo, ndithi kodwa ndimthembile uThixo, but into ethile funeke ndizenzele ngokwam. Hayi mani, khawumthembe uThixo ngokupheleleyo, ngoba uthembekile. Yaye lo uThixo wethu akasoze asiyekele. Utshilo Mosi kumazwi wakhe kule Bhayibhile, wathi akasayi kuvuma olwethu unyawo lutyibilike. Ewe Nkosi yam. Mnika amandla mani otyhafileyo, mnika amandla otyhafileyo. Uthi bonke ke abathembele kuye bayakundiza njengokhozi. Yamani ukhozi lubhabhela phaa phezulu emafini, kodwa liyayibona inzuzo isezantsi. Ewe bawo. Lithi ngoku liphezulu kodwa ukutya kwalo likubona kukude kusezantsi. Ngokuba kunjalo ukuba ngumzalwane kufuneka ube nexesha lokokubana ngaba ube phezulu ngoba ukwazi ingxaki le ilapha ezantsi emhlabeni ukuyi-attenda ukunye nayo ezantsi. Ewe bawo. Mani mhlawumbi andiziva ndithini. Uzaba phezulu njani ulapha emzantsi emhlabeni? Inye indlela yokubana ngaba ube phezulu kukuzama umthandazo. Kwimbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu onguye uYesu Kristu. Xa sithi sithandaze siye siyeke ukulwa ngenyama silwe ngezixhobo zakwamoya. Nantsi eyona nto ithethwayo kule vesi, ukuthembela kuYehova ngokupheleleyo kukuthemba umthandazo. Wazi uThixo nalo mthandazo umncinci mani unawo ngaphakathi entliziyweni yakho uyawuva. uThixo mani akafuni uthi uvuthe emthandazweni wakho ukuze kube kanti uyawuva, uva kanye lona wentlungu umthandazo. Uthi Thixo mani emagameni amathathu kwelikayise nelonyana nelikamoya engcwele ukuvile uThixo ngoba uThixo wazukila kwengcinga zethu. Ngoba uThixo simkhonzayo wazukila kwengcinga zethu. Ithi ke baya kugidima bangadinwa, bahambe bangatyali. Ubana ngaba simethembile uThixo, umthwalo asithwalise wona singabaleka nawo, umnqamlezo asinike wona singawuthwala egxeni. Basibona abantu sibaleka babuze yini na awumsindi nalo mnqamlezo. Ewe, laa mnqamlezo awukusindi ngoba utshilo kwiincwadi zikaMateyu kuchapter 28 wathi imithwalo yenu yinikeni mna nina nithabathe idyokhwe yam ngoba eyam idyokhwe ilula nomthwalo wam awusindi. Ewe bawo. Yilo nto sakugidima singadinwa ngoba sithwele umthwalo kaYesu, umthwalo ongasindiyo. Bazali bam ekhaya ninemithwalo, oonyana benu bangene phakathi kwiziyobisi. Loo mithwalo ikubangela uthi sowuzayinxiba ibhatyi yakho yangoLwesine kodwa uyijonge kabini kathathu isedongeni uqonde hayi mani andinawukwazi ukuya ngoba uThixo akazibonakalisi kule meko ndikuyo. Njalo bawo. Kodwa loo mithwalo xa uthi uyinikele kuThixo ngokupheleleyo, ungathi ebusuku uThixo nangu umthwalo wam ndisiza nawo jikijiki kusasa uyaphinda uthwala umthwalo ubeke egxeni. Yiloo nto ebangela bengathi asincedakala. Ewe bawo. Masimnike uThixo imithwalo yethu futhi simthembe uThixo ngemithwalo yethu ukubana ngabe uzawusinceda ngenye imini. Ingangabi nguye namhlanje futhi ingangabi nguye ungomso, kodwa wethu uThixo nguThixo nenyaniso, nguThixo ongelilixoki futhi nguThixo ongeliliqhula. Into ayithethayo uThixo yinto aza kuyenza. Bahambe bangatyhafi. Indlela esiyihambayo akhona amazwi atshoyo athi umzalwane inde indlela esiyihambayo. Ewe kunjalo ngoba abanintsi abazalwane ebesihamba nabo endleleni bawile kolu hambo lwale ndlela, basuka badinwa batyhafa. Ewe inde le ndlela esiyihambayo, bayawa abazalwane endleleni, hayi ngengokuba batheni okanye bangawanga baspecial ngantoni, kodwa indlela inde bazali bam. Ebudeni bendlela xa sithe sathembela ngoYehova uThixo wethu asizudinwa. Xa sithe sathembela ngoYehova uThixo ngokupheleleyo asizukudinwa. Sizayihamba le ndlela mani, sisuke mani simane sifumane imithunzi, siphumle phantsi komthunzi onguye uThixo ongumdiliya wenyaniso. Sifumane ukuphumla, sifumane neziqhamo. Kulo Thixo sithembela kuye, nguThixo nexesha lokubana ngaba asinika amanzi sakunxanwa. Mbone maSirayeli esentlango efuna amanzi, asuka avelisa amanzi akrakra. Lo Thixo wethu mani nguThixo neplani, sele kunjalo amanzi ekrakra aveza igqabi lakhe, amanzi ajike seleke. Ewe bawo. Sithetha ngoThixo njalo. Eyona nto siyizisayo kuni baphulaphuli basekhaya kukuthembela kuThixo ngaphezu kokuthembela kwiinto ezibonakalayo, nithembele kwiinto ezingabonwayo. Ithemba mani kufuneka ibe ngathi usisibhanxa, bathi unyamezele ntoni na kulo Thixo wakho. Yemani izihlangu ozinxibayo zileli ngamacala, yemani kudala ufola ufuna imisebenzi awuphangeli, kodwa usamane uthi umhlu Yesu. Yintoni lintle? Ewe bawo. Funeka uThixo umthembe ngoku sengekho nto intle. Umthemba uThixo mani sowubona nawe hayi ngoku ayithembisi le imeko, kodwa umthemba uThixo ngoba owethu uThixo usebenza mani emfihlakalweni. Owethu uThixo akasebenzi phambi kwamehlo abantu, kodwa mani impendulo xa zibuya zibuye ekuhleni. Hayi bazalwane mandiniyeke, eyona nto bendisisa nayo yokubana ngaba masimethembe mani uThixo. uThixo sinika amandla sakudinwa, masimethembe mani uThixo sinika mani amendu xa sifuna ukugidima, masimethembe mani lo Thixo ngoba lo Thixo wethu utheni uthembakele. Futhi akasoze usiyekele ngoYehova Yesu Kristu Nkosi. Amen. Amen. Nkosi bawo. Yeah. Itsho kamnandi ke laa ngoma pha, Bawethu osezulwini, aliphathwe kobungcwele igama lakho. Nkosi yam. Bawumngoni, asize kuwe ke lo mkhonzi, sesibekela amazwi, ingabe ngathi uze apho uzokuthetha yedwa. Sivume nathi into yokuba la mazwi ayinene, la mazwi ayinyaniso. Sikuwe ke ngokuba. Yabona abathembele kuYehova bayakuhlaziyeka emandleni. Ndibawela ukungqina nje kuloo ndawo siphume okanye sivale sigoduke. Sizokusokolisana malunga nomkhaya. Kodwa indlela yokholo inalento yokuphuca, yokuhlubulula, yokuqikida. Bathi abantu uphelile. Umhlawumbi uba uYobhi ebeza ingqina ngcono le vesi. Ewe baba. Athi ukuthembela okanye ukuthemba kuYehova nokuba okanye noba kunjani na. uYobhi unikwa izinto nguThixo ziphinde zimke izinto zikaYobhi, alahlekelwe nangabantu ahamba nabo, ade athi umxhasi wakhe nomomelezi wakhe unyamezele ntoni na kuThixo. Kodwa kuba lo tata ethembele uYesu okanye ethembele kuThixo, ekugqibeleni uThixo uyamomeleza. Siyakwazi singabantu singene simamkele uThixo, simamkele uYesu njengenkosi nomsindisi wethu. Singene kuye sinezihlangu ngane nangantathu, singene kuYesu sinezinto zonke, singene kuYesu abanye abazali benabantwana. Angene umzali enomsebenzi, angene umuntu omtsha kulo Yesu enomsebenzi, ekwazi ukubeka isitya okanye isonke etafileni. Angene Umntu omtsha engumqabaqaba, ephilile enyameni, ephilile engqondweni, aziphakamisa izandla zakhe athi ndiyakwamkela wena Yesu. Ewe baba. Suke ekuhambeni nalo Yesu, suka abantwana bebemamela ebazalini, suka benza ukuthanda, suke ubuna abantwana abahlanu. Yebo baba. Amanu Yesu ebanyothula kweliphakade. Uthi ubuthembile ukuba bazongcwaba wena, usuke ungcwabe bona. Ewe baba. Suke ubunomsebenzi, umamkele, ungabi kude, suke aphele umsebenzi. Usuke ukufuna utyhafa okanye utyhafe, kodwa kuba uthembele kuYesu, asuke akuhlaziye emandleni. Ndifuna ukuthi uzungafuni ukuqonda ubume bukaKristu. Yes. Uzungafuni ukwazi ukuba uThixo usebenza njani. Imistake yethu thina sifuna wokuqonda ukubana usebenza njani uKristu, singasuke sithemba amandla kaThixo. Ewe bawo. Ewe, le meko kuyo, le meko ujongene nayo, uthi mna andiyazi, ndiyavuma andiyazi, yaziwa nguwe, kodwa sufuna ukuqonda amandla kaThixo. Wena thembela kuye uThixo. Njalo baba. Umhlawumbi xa ufuna ukuqonda amandla kaThixo uzowukhawuleza uphele endaweni, uzowukhawuleza ube nemibuzo ezobangela ukuthi ulahle ukholo lwakho. Umhlawumbi xa umbuza okanye xa ufuna ukuqonda amandla akhe, xa ungathembelanga kuye, ufuna ukuqonda uThixo usebenza njani na, uzofuna uthi lo Thixo akekho, ngoba mosi bona labahle bedinga. Xa sifuna ukuqonda uThixo siba nezisombululo ezikhawulezayo, sithi umhlawumbi mna le nto bendina kuyisombulula elihlobo, ngoba thina ezisitheleyo izinto bona labahle azumsithelanga uThixo, bona labahle ngoba ingqondo zakhe okanye iingcinga zakhe ziphakamile kunezethu, bona labahle bedinga. Kodwa uThixo xa sithembele ngaye ngamaxesha onke, bona labahle bedinga, ngexesha elifanelekileyo uyasikhukhumalisa, bona labahle bedinga, uyasiyeka okanye bantwana bahle bedinga siyantinga njengokhozi, bantwana bahle bedinga. Umhlawumbi le ngxaki kuyo, bantwana bahle bedinga, uThixo bantwana bahle bedinga usazamana nawe, ikhona into elungileyo uThixo ayilungisayo kuwe. Kakade mosi igolide ukuze ibe ile end product iyiyo namhlanje ukwazi ukuyithenga, bantwana bahle evenkileni, ukwazi bantwana uyinqwenela, bantwana bahle bedinga iqale yaqikithwa kuqala, zikhona iprocess ezingemnandanga eqale. Ligqithe kuzo, igqithe emililweni, bantwana abahle bedinga, igqithwa ekutshisweni, bantwana umhlawumbi nawe lo mlilo ungena kuwe usacikidwa, bantwana abahle bedinga. I-end product awuzuyibona namhlanje, awuzuyibona kulo nyaka, kodwa uzayibona bantwana abahle xa uYesu efikile ebomini bakho wayiguqula imeko yakho, bantwana abahle bedinga. Ndifuna ukuthi bantwana abahle bedinga nethangamosi, bantwana abahle bedinga, uthi xana bantwana abahle bedinga likhule egadini, xa umane uligalela uligquma, bantwana abahle liyahluma ngaphantsi, bantwana abahle. Umhlawumbi le ngxaki ujongene nayo, bantwana abahle bedinga, iyakuhlumisa ngaphandle, uzawuphuma unamandla amakhulu. Ngoba xa sisetha amandla, kungona sifumana amandla aphuma kuzuko lukaThixo. Umhlawumbi bantwana abahle bedinga bezingxaki singena kuzo, bantwana abahle bedinga sisiwa nje, bantwana abahle bedinga endleleni siqhubeka sisiwa, bantwana abahle bedinga sisonzakala sibizwa, bantwana abahle bedinga sifuna ukutyhafa, asikathembeli kuThixo. Bantwana abahle, into esiyinikwayo namhlanje, noba kwenzeka ntoni ebomini bakho, noba kwenzeka ntoni ebomini bamu, masithembele kuYehova, masithembele kwiprosesi kaYehova. Bantwana abahle bedinga ukhona umqhubi wenqanawe, ingazikazika inqanawe, bantwana abahle bedinga esikhwele kuyo, bantwana abahle. Kodwa masithembe umntu oyiqhubayo, bantwana abahle bedinga, noba kwenzeka ntoni, noba iinkuthelo ziyabhudla ebomini bakho, nokubona abantwana abahle bedinga amaza ayalephuza angangathi umkhombe lona angawophula bubini, bantwana abahle. Kodwa xa sithembele ngoYehova siyahlaziyeka emandleni, bantwana abahle bedinga, nokubona sifakiwe emangcwabeni, bantwana abahle bedinga, kuthiwa asoze siphinde siphume litywini ingcwaba, bantwana abahle bedinga, kube kwabalindi kulo, bantwana abahle, bugade ubomi bakho sawuphuma ukrotywe ngefestire, kuthiwa ufane wazimisela akazuba yinto, bantwana abahle. Kodwa into esizayithetha namhlanje, thembela kwiprosesi kaThixo, bantwana abahle, thembela kwiprosesi kaThixo. Ungayazi wena, ungayixelelwanga ukubana uThixo uthembele okanye ubekele ntoni ngaphambili, akasixelelanga into esizawuba yiyo, bantwana abahle bedinga, akasibonishanga, akasibhalelanga neleta, kodwa uthi iingcinga zam ziphakamile ngawe. Ndifuna ukuxelela namhlanje, thembele kuThixo, bantwana abahle bedinga, uneengcinga eziphakamileyo ngawe uThixo, mntana wasekhaya, uneengcinga eziphakamileyo esesigqiba uzasithatha, bantwana abahle bedinga, umhlawumbi singatshintsha ubomi bakho, bantwana abahle bedinga. Sawufuna ukubeka bantwana abahle bedinga umnqamlezo ecaleni, sawufuna bantwana abahle ukuhlala ecaleni kwendlela, bantwana abahle bedinga, siza kuwe namhlanje, sizokuxelela thembela kuYehova, ungenanto yokutya, ungenanto yokunxiba, bantwana abahle uphucile, bantwana abahle uYehova, bantwana abahle bedinga, sekusithiwa ungumpha ochutywe walahla, kodwa thembela kwiprosesi kaYehova, bantwana abahle angawuxutha umsebenzi, bantwana abahle namhlanje ngomso uzakunika, bantwana abahle badinga ungajongwa njengento engento namhlanje, bantwana abahle badinga, kodwa thembela kwiprosesi kaYehova. OkaMnguni, ilali nelali ime ngabafana, uzuqonde nomzi nomzi uma ngabafana. Elalini baza kuxelela abantu uba kuyangcwatywa kudingwa abafana bayokomba, kwakuphela umngcwabo kudingwa abafana bayokugqumelela. Kanti nasemcimbini kukho imisebenzi ebekwe bucala ukwenzele abafana, ngenxa yokuba bona banamandla bayakwazi ukuwenza lo msebenzi. Kuze kuthi emzini ithi indoda xa ingazelanga abafana ibe noloyiko lokuba imbewu yayo iyaphela, ngoba akekho umuntu oza kugqitha nesiduko sakhe, ngokuba amandla omzi okanye esiduko axhomekeke ebafaneni. Xa umzi ugcwele abafana kunzima amaphara into yoba xa kusebusuku baqhekeze bangene ngaphakathi, ngokuba banoloyiko lokuba ukuba angasibamba lamadoda landlu angasenzakalisa, ngokuba abafana bathenjwe ngokuba namandla. Nasezicaweni bantwana abahle bakaThixo, uthi umuntu abangumfana akhawuleze athe sakhula abonwe into yokuba ukhuthele, bamthatha abantu becawa bambeke isihlalo noko esingathi sincinci, bamjonge into yokuba uzawukwazi ukumelana nalento, ngokuba banethemba into yokuba lo mfuna amandla. Bantwana abahle bakaThixo, ngamanye amaxesha ibe ngangathi abanye abantu bayacinezelwa, ingakumbi abangengabo abafana, ngokuba abantu bakhawuleza bathembe umuntu oyindoda, ingangathi icawa le izawuma xa kukho amadoda. Umuntu angakwazi nokushumayela, kodwa xa engumfana athi akuma phambi kwabantu, abantu baqale bamchukumise bathi bawo sicela uzosithandazela, ngokuba umuntu uyayazi into yokuba maninzi amandla asemfaneni. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi nathi sisonke bantwana abahle bakaThixo, emehlweni kaThixo xa sisakhulayo sikhula sibe ngabafana, bantwana abahle, ngokuba siyakwazi ukuzimela, ezinye izinto siyakwazi ukuzenzela. Bantwana abahle, amandla ethu asithatha asibeke. Uve nomuntu ongumama, bantwana abahle bakaThixo, xa ekhulise abantwana bakhe engekho utata endlini, athi ndim indoda kule ndlu. Bantwana abahle bakaThixo, ngokuba wonke umsebenzi uye waba namandla okuwenza. Bantwana abahle bakaThixo, athi ndim indoda yalapha kule ndlu, andidinga nje kokuba ndifumane ibhlukhwe. Bantwana abahle, ngokuba utata lendlu ufe ethwele umnqwazi. Bantwana abahle bakaThixo, ngokuba wonke umuntu mhlambi indlela esiyiqonda ngayo amandla, umuntu onamandla kakhulu okanye umuntu olindelwe ukuba makabe namandla ngumuntu ongumfana. Nathi xa singenayo ezicaweni, mhlawumbi singena sinamandla, bantwana abahle bakaThixo, nje ngabafana. Bantwana abahle bakaThixo, singene ecaweni sizazi kunjalo nje sizithembile into yokuba mna andixakwa nto, kuthi kwakufika ingxaki ethile ngenxa yokuba ndinamandla abafana. Bantwana abahle, leyo into ayizundixaka, bantwana abahle. Kodwa namhlanje sizokukhunjuza into yokuba nabafana bayakhubeka bawe, bantwana abahle bakaThixo. Namhlanje siyakukhunjuza into yokuba namadodana ayadinwa endleleni, bantwana abahle bakaThixo, atyhafe, bantwana abahle, kulamandla esinawo, bantwana abahle bakaThixo. Mhlawumbi likhona ithuba apho sifika khona okanye sifikelwe khona kukutyhafa ngenxa yezinto ezenzekayo. Mhlawumbi ngamanye amaxesha sityhafiswa ngabantakwethu, ngamanye amaxesha sityhafiswa ziitshomi zethu, ngamanye amaxesha ingakumbi sityhafiswe ngabantu becawa. Ndithi ndiye ecaweni into yokuba ndiyokufumana amandla, ndiyokufumana amandla elizwi, bantwana abahle bakaThixo, kuze kufike umfundisi okanye abantu abathandwayo ecaweni bajonge into yokuba usuka kweliphi ikhaya, balibale nesiphiwo. Mhlawumbi ecaweni wena noko uyakwazi ukucula okanye uyakwazi ukuthandaza, kodwa abantu bajonge into yokuba usuka kwikhaya elinjani. Bantwana abahle bakaThixo, uthi xa kufuneka kwenziwe into ethile wena ujongwe emva okanye ungajongwa nokujongwa, ngokuba awaziwa wena okanye ifani yakho wenu ayaziwa ukogqitha abanye abantu. Bantwana abahle bakaThixo, uthi ubuye ngokuba uzawufumana amandla ecaweni, basuka abantu becawa bakutyhafisa. Mhlambi bamnguni namhlanje sizokunikwa imvuselelo bantwana abahle bakaThixo ekubeni besicinga sinamandla bazabantu abantu esithembele kubo basityhafisa bantwana abahle bakaThixo namhlanje sizokuvuselelwa bantwana mhlambi njengoba sisithi le yicawa yabantu abangacawiyo namhlanje simele ukuthi le yicawa yabantu abatyhafileyo bantwana abahle bakaThixo ngokuba sihlaliswa phantsi singaye ezityalikeni zethu ukutyhafiswa ngabantu becawa sihlala phantsi singaye ezicaweni ukutyhafiswa mhlambi zizithembiso ebesizixelelwe wakuye ecaweni uThixo uza kubangela uphumelele wakuye ecaweni uThixo uza kuthengela imoto bantwana abahle uske ubona abantu becawa bephumelela ubona abantu becawa bethenga imoto wena ubuhamba ecaleni kwesihlangu ilanto ikubangele wophuke utyhafe emphefumlweni ucinga into yokuba icawa yeyabantu abathile kodwa namhlanje uThixo uthi abafana bayakhubeka badinwe kodwa abathembele ngoYehova bayahlaziyeka emandleni bantinge njengenkozi namhlanje ekutyhafeni kwethu sizokuvuselelwa bantwana abahle bakaThixo mhlambi sizokukhunjuzwa into yokuba icawa yabantu le abangacawiyo lo mkhonzi uzosibonisa mhlambi into yokuba asiyocawa yabantu abangazani noThixo kodwa yicawa yokuvuselela abantu bakhumbule into yokuba ewe ndityhafile kodwa ukutyhafa kwam akuzukuphela ukuba andithembelanga ngoThixo. Bonani kuthiwa kwakukhomnye utata lo tata wayesithi ahlale ngasemva enkonzweni xa kushunyayelwa xa ihlaba ngaphakathi athi unamandla Yesu. Ewe bawo. Abantu ke bafikelela kwixesha longafuni umfundisi ngoko. Bathi bahlala ikhokhasi. Abantu becawa bathi xa eshumayela sesithi cwaka bengangathi asiyiva lento noba ufuna ukuthi hallelujah praise the Lord uthe cwaka kwenzele azoziphumela. Kwavela isiphakamiso esithi ukhona utata othi xa esiva kamnandi kuye unamandla Yesu. Uyaziwa ke lo tata ukuba unepere enye ejijekileyo yesihlahla seyibotshwe ngamaciko. Abantu becawe bahlangana bathi sizamthengela isihlangu siyomcenga. Kwathunywa umuntu othenjiweyo ukuba bathethe naye. Ewe baba. Ba waya lo mntu wathi tata ndiyakucela kuba uyazi asimfuni umfundisi. Siyakucela siza kuthengela isihlangu ukwazi ukunxiba isihlangu. Sicela xa eshumayela ungatsho ukuba unamandla. Wangqina utata wathi kulungile. Kwa afike usuku langecawa kwathandazwa kwaculwa ingoma zecawe yasuka into engaphakathi kulo tata yamane ihlukuka. Athi umfundisi emile ethi wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi. Waqhubekeka lo mfundisi nevesi zayo. Wathi utata ngasemva ehlele esitulweni wathi shoes on no shoes. Unamandla uYesu. Nkosi yam. Babheka abantu. Wathi ndithi shoes or no shoes. Unamandla Yesu. Ndifuna ukuthi kuwe shoes or no shoes. Xa uthembele kuYesu. Unamandla uYesu. Ndifuna ukukhumbuza namhlanje ukubana ulukhozi wena. Ndizawubuyisela loo nto engqondweni yakho ukuthi ulikhozi wena. Ndizawubuyisela loo nto qha engqondweni yakho, noba imeko yakho injani na, kodwa ulukhozi wena. Kuthiwa ukhozi luzalela bantwana abahle, bantu bedinga emaweni, lizalelwa kwindawo eliliwa abantwana abahle. Lakuqandisela iqanda lekhozi kufikelele ixesha ubana malibhabhe ukhozi. Abantwana abahle bedinga liyalithatha abantwana balo linyuke nalo. Abantwana abahle bedinga linyuke nalo. Abantwana abahle lifike esibhakabhakeni lilijule phansi. Abantwana abahle bedinga lithi ikhozi elincinci, intshontsho lekhozi xa lingathi liza kubetheka ematyeni, abantwana abahle liqhwile. Abantwana abahle bedinga liphinde linyuke nalo liyophumla, liphinde ngosuku elilandelayo okanye kwixesha elilandelayo linyuke nalo. Abantwana abahle bedinga yo lenze loo nto kwakhona. Abantwana abahle kuzawuthi abantwana abahle liyenze le nto umhlambi izihlandlo zibe ntathu okanye zibe ne. Abantwana abahle bedinga okanye intshontsho elilekhozi, abantwana abahle licinga ubana liyaqapkelwa ngumama walo. Abantwana abahle bedinga umhlambi lithi xa lifuna ukulahlekelwa lithemba lisithi liza kubetheka elityeni, afike umama aliqhwile ngoba ulijongile. Bantwana abahle kwaye uyayazi xa liza kubetheka ngoba ikhozi, bantwana abahle, into eligudi ngayo liyakwazi ukubala i-distance, bantwana abahle, ezawufika ngalo apho liyakhona, bantwana abahle, nexesha eliza kufika ngalo. Bantwana abahle edinga lithi lakufika liliqhwiphile, kodwa bantwana abahle iyenze le nto, kodwa intshontsho lekhozi lakufumana amandla, lakuhlaziyeka. Bantwana abahle liyabhabha, bantwana abahle bedinga libhabhe, lilibale laa nto ibiyenzekile izolo, lilibale laa nto ibiyenzekile kwixesha elidlulileyo. Umhlawumbi nawe kwimeko ekuyo, bantwana abahle bedinga, uThixo usakujongile, umane ekujula ezantsi ube ngangathi uzawubetheka. Bantwana abahle ubhudlwe ngumoya, bantwana abahle bedinga ubhudlwe bangamaqhwa, bantwana abahle, kodwa uThixo into endiyinqophe ngayo nendiyaziyo ukujongile. Uzawuthi xa uzawubetheka, bantwana abahle, esiphunzini, bantwana abahle, asuke uYesu akufukule ngamaphiko wakho, aphinde akubeka, bantwana abahle, ukhokha umoya, bantwana abahle, aphinde uYesu akujule, bantwana, ngoba uyayazi i-distance, uyayazi nokuba uzawubetheka kwalalitye, akuqhuphule uYesu, bantwana abahle. Kodwa kuzixesha, bantwana abahle, kuzixesha, bantwana abahle bedinga izinto zephakade, bantwana abahle, amatye eliphakade, iziphunzi zeliphakade, bantwana abahle bedinga zicinga ubana uzawubetheka kuzo, uzawuthi wawubetheka kuzo uthi sa ubuchopho, bantwana abahle bedinga amaphiko ophuke, bantwana abahle bedinga zicinga ubana zizakonzakalisa, bantwana abahle bedinga asuke uYesu okanye asuke amaphiko wakho athi na, bantwana abahle, ngoba uYesu uqale wakuthemba yena, emani uthenjiwe nguYesu ukubana le nto ujongene nayo, emani noGoliyathi ujongene nayo uzamoyisa, bantwana abahle, emani bathembela kulo Yesu, bantwana abahle, ule mpo ujongene nayo uzayoyisa ngoba uqale wathenjwa nguYesu. Thembe emani xa uYesu esazi inani lenwele zakho, esazi iinkwenkwezi ezisesibhakabhakeni, esithi kwenkwezi bheka ngapha, emane esithi kwenye bheka ngapha. Angohlula yini na nguwe? Angohlula yintoni na nandimu esazi bantwana bakhe ukubila okuphumayo kum, emane iingcamango zam esithi kubana ndakwazi ungekabunjwa. Angohlula yintoni na? Emane qiniseka ekumthembeni uYesu, noba imeko ziyavuma noba azikuvumeli, noba ujike, ewe siyavuma, ujikwa ngabantwana, uthi uthetha basuke baphindise ngokuthetha, uthi bantwana bakhe bedinga awulali wena, bantwana bakhe bedinga umane bakukhala isikhalo endleleni, bantwana bakhe bedinga ukroba ngeefestile kuba ucinga abantwana bakho obathandazelayo, bantwana bakhe abantwana bakho bakidinga bafuna umsebenzi, abawufumana umsebenzi baphenyela kwizinto zeliphakade, bantwana bakhe bedinga. Ebona uyabethwa ngulo mntu wawuthe uncumisane naye, bantwana bakhe bedinga. Uthi bana xa kufika ubusuku, bantwana bakhe bedinga, usuke wengangathi mabungafiki. Xa kufika bantwana bakhe uqhaqhekeka ukusa, ibe ngangathi akunoqhekeka ukusa ngoba awufumani kuphila empilweni yakho. Ndifuna ukuxelela namhlanje ulukhozi wena, liyeza ixesha apho abantwana bakhe bedinga uzawuhlaziyeka emandleni, liyeza apho ixesha abantwana bakhe bedinga bathi behlekisa ngawe asukuhlaziyeka emandleni, bezithetha izinto bezenza izinto kuwe, usukuhlaziyeka emandleni. Liyeza ixesha abantwana bakhe bedinga kufuneka siqale sibe ngo-0 bantwana bakhe ukuze sibe ngo-1, asoze ube ngo-100 bana ungaqalanga wangu-0 bantwana bakhe. Umhlawumbi bantwana bakhe bedinga uzazifumana into eziphathekayo, uzaziqhuba iimoto zakonokutsho, kodwa awuzubazi abantu bantwana bakhe bedinga ukubana bayaqala ku-0 ngoba wena uqale phezulu. Ebantwana bakhe bedinga ndifuna ukuthi nyamezela kule ndawo kuyo ngoba ulukhozi wena. Mfokamnguni, igolide esulungekileyo okanye isilivere esulungekileyo igqitha emlilweni. Igolide sizingca apha eMzantsi ngokuba sinegolide mhlambi eninzi, ubutyebi bethu busegolideni. Mhlawumbi amanye amazwe aseAfrika azingca ngalo golide, kodwa igolide phantsi komhlaba lilitye eligrunjiweyo phantsi komhlaba. Mhlawumbi abantwana bangadibana negolide bayibone phantsi komhlaba, iphantsi komhlaba okanye inodaka, bagibiselane ngayo kuba bebona ubumdaka, kodwa igolide esulungekileyo kunjalo nje nenexabiso. Baqala abantu bayigqithise emlilweni ukwenzele bukonke ukungcola okuncamatheleyo kwigolide kushiyeke kumlilo, izigolide iphume yona igqithe ngapha komlilo. Bantwana bahle bakaThixo, asikwazi ke ngoku ukuthi singabantu abagqibeleleyo, bantwana bahle bakaThixo, singagqithanga kwimbandezelo. Asikwazi ukuthi singabantu abazana noThixo sibe singakhange sidibane neenkqwithela zomhlaba. Bantwana bahle bakaThixo, abantu abamaziyo uThixo, mfokamnguni, bakhe bathi mna akusekho nto ndinayo, uma nobawo bandishiya wasuka uThixo wandichola. Bantwana bahle bakaThixo, umjonga umntu apha suka khona uqonde ukuba mhlawumbi ibindim ngekudala ndazigqithisayo emafini. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba wena ngokusebenzisa eyakho ingqiqo nengqondo ucinga into yokuba amandla kaThixo alingana nengqiqo yakho. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa uThixo uthi Akubona useluthulwini aqonde into yokuba koluthulu kulo ndiza kuthatha, ungacingi into yokuba kuzaba lula, ndiza kuqala ndikugqithise emlilweni. Bantwana abahle bakaThixo, ndikubone into yokuba ucikidekile. Bantwana abahle bakaThixo, ukwenzele uthi wakuphuma wonke umntu ajonga wena, kubekho ukukhanya okusuka kuwe wena wedwa. Bathi abantu xa bekubona bathi kukho iora xa kungena umfo kaMnguni. Bantwana abahle bakaThixo, unento engathi iyalayita xa kungena wena, kodwa siyamazi thina, sasikade simbona mhlambi wayintwana encinci eyayikhula mhlambi inezilonda entloko. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi yayintwana eyayibethwa ngumntu wonke ngenxa yokuba mhlawumbi nokuba nothi ukuba ayinamandla, kodwa yayiqonda imeko yakowabo ukuba ilwile nabantwana bayibethayo izaboyisa, ize ingaphiwa ukutya kulo tshomi wayo ngokuba akukho themba. Bantwana abahle bakaThixo, lokuba xa ndifikile endlini ndizawufumana ukutya. Bantwana abahle bakaThixo, lo mfo mhlawumbi wayenamandla esemncinci, namhlanje sizokhunjuzwa mhlawumbi ukuba sizigolide, amandla wona sinawo, kodwa ukutyhafa kukudodobalisa amandla, ungabi nathemba kuyawabulala amandla. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa namhlanje kuthiwa thembela kuYehova, uThixo uvuselela amandla asele khona. Bantwana abahle bakaThixo, ze singalali okanye singatyhafi kakhulu sicinga into yokuba sintengentenge okanye si-ethe-ethe, asinawo amandla. Uthi uThixo namhlanje amandla khona. uThixo akathi ndiza kubapha amandla abantu, uthi ndiza kubavuselela, azawuhlaziyeka amandla. Uthi ulele phantsi. Bantwana abahle bakaThixo, umzali ngamanye amaxesha athi eleli ngandletanyana mhlawumbi ebhedini, kusuke kutshe endlini engenam abantwana bagade yena ngeli xesha kutshe endlini, kube kukho umntwana omncinci aphakame umzali ayokhangela abantwana bakhe, aze intlungwanayo ayicinge xa sele ephumile, esele ebasindisile abantwana bakhe. Bade abantwana babengona bayiqaphelayo into yokuba umzali, umama okanye utata nanku ngoku uyasindeka, masihambe siyomganga umama ngokuba amandla aphinde athezeka. Kodwa ngelaa xesha amandla ebekhona. Nangoku sifuna ukuthi bantwana bahle bakaThixo okanye bazalwane abasibukeleyo kule cawa yabantu abangacawiyo, amandla enu asekhona. Masithembele kuThixo ukwenzela uThixo azokusihlaziya emandleni. Mfokabonani, ewe bawo, ndimamele nje kukho into edlalayo apha engqondweni yam. Ewe bawo, into ethi ayinawukwenzeka le nto yokuba uhlaziywe emandleni ungaziqondi ukuba utyhafile. Ewe bawo, ndidlalelwa yinto kanyana wolahleko owathatha isabelo sakhe, utata esaphila walithatha ilifa, utata engafanga wolitya kwaphalaphala, walitya neetshomi ebumnandini esithi kulapho undithola khona, kodwa zakuphela iinto zobumnandi, yakuphela imali, akuphela amandla kuye, wasuka wazibhaqa sele esitya nehagu ngoba kuphela amandla. Uzibona usendaweni owawufungile wathi asokuze mna ndiyokuhlala kulobani, mna ukutya kwakulobani andikutyi ngoba kulobani kuyathakathwa, mna ukutya kwakulobani andikutyi ngoba ibetruth ayikho kulobani, andisokuze ndiyotya kulobani mna ngoba kulobani kumdaka, iimbiza zakulobani azihlanjwa, kuphekwa ngazo zinjalo. Kodwa kwimeko yokuphelelwa ngamandla, kwimeko yokutyhafa, uzibhaqa ngoku soyokutya nehagu. Uthi lo mfo wakuziqonda ukuba ngoku andinamandla, ngoku ndityhafile, emani ngoku ndikhubekile, emani ngoku ndiwile, ngoku futhi isithonga savakala kwathi bhum, ukuwa kwam kwava nabantu abakude ukubana ngaba ngoku umfo kaNtengento uwile. Ndithi ndofikela kuziqonda, foka tata uMnguni, Ingene inkonzo yokuziqonda engqondweni yam. Ndithathe isigqibo sokubana ngaba iphi isosi yam yokuthwala amandla, iphi isosi yam evuselela amandla. NguYesu kuphela isosi ekwazi ukuvuselela amandla. Futhi uYesu uyakubona naxa ulila njalo uphakathi kwezo hagu. uYesu bazalwane bam ukujongile kuyo yonke le process yokuphelelwa ngamandla, ulindele wena uphakamise isandla uthi Yesu nyana kaDavide ndenzele inceba. Zokuthetha loo nto bazalwane bam, zokuthi kuni ziqonde mani wena kuqala, sukufuna ukuxelelwa ngumntu osecaleni kwakho ukubana ngaba ngoku aphelile amandla. Yemani khawungene esipilini mani uzijonge uthi mna ndivela phi na, uthi mna ndingubani na, uthi injongo kaThixo iyintoni ngobomi bam. Nkosi yam. Awufumana ezo mpendulo kulapho uzaziqonda khona. Yemani mandivuthulule ndiphathelele ndibheke phambili. Ewe bawo. Ngoba xa uziqondile kulapho uzawudibana khona noYesu onika amandla kwabaphelelwe ngamandla, akuhlaziye emandleni lo Yesu, ngoba amandla akhona lapha kuwe uzawahlaziya lo Yesu, akunika amandla emandleni ukwazi ukuqhubekeka nejeni yakho yokholo, kwazi ukuqhubekeka, ngoba lo Thixo simkhonzayo nguThixo ongamshiyi isithubeni umntu wakhe. Ewe baba. Lo Thixo simkhonzayo uhamba nawe mani, athi Davide nokuba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa andisayikoyika bubi ngoba unam wena, uThixo wakho angangeni khona. Mbone mani uYakobi xa ebaleka kowabo eshiya eunile emva, eshiya exutha amandla kwababenamandla, wayithatha intsikelelo kule ndlela kuyo, xa ehlolayo kuba mnyama uyalala. Ulale bumnyameni, phelelwe ngamandla. Kodwa ndibona mani ebona umbono wodwa, umbono wethemba ngenxa yelizwi sithetha ngalo namhlanje, ngoba lilizwi lethemba. Ubona ingelosi zinyuka zisehla kwilere esukela ezantsi emhlabeni uyokuqhina emazulwini zisithi uyingcwele, uyingcwele Yehova Thixo wemikhosi. Phezulu kule leri kume umntu othi igama lam mna ndinguYehova uThixo wakho. Ewe baba. Endikuthethileyo kuwe ndizawukwenza. Sikhonza uThixo njalo, uThixo sinika isithembiso futhi isithembiso sakhe angasijikeli, ngoba unguThixo akuthethileyo uyakwenza yena, unguThixo sisiqalo, unguThixo sisiphelo. Kuhlela into ethi ibale nakhe ndalibaliselwa, umfo wakwaThixo ophukelwa inqanawa yakhe eselwandle, asuka ulwandle lamtyekezela kwindawo engenabantu okanye engenazindlu. Xa efika kule ndawo wahlala engenanto yokubana ngaba angakwazi ukuqhubekeka nohambo lwakhe, wasuka wamane ezingela apha ezama ukuziphilela, emane ezama into yokuphila, wamane echolachola namaplanga, wazakhela nje isheltanyana yokuhlala, waziqokelela izinto zakhe zakumnceda. Xa kunetha ancedwe yiplastiki, xa kuthe kwathi ancedwe yinto ethile, wamane ezifaka mani kule nto azakhele yona loo mfo wakwaThixo, ehleli kule ndawo enethemba lokokubana ngaba ngenye imini uThixo usezamnceda. Unento amane yenze endiyithandayo yokuguqa ngedolo athethe nomdali wakhe, athi Thixo nakule ingxokolo mna ndayame ngawe, kodwa zisuke zihambe iintsuku mani aluveli uncedo, Kodwa le kwekwa yadinwa, emane izingela into eyifumanayo igcine imane isitya ngexesha lokutya. Kodwa kwenzeka isimanga apha mani, kwenzeka isimanga ngemini eyodwa, xa isukozingela le poni ibuya mani ifika ishedi yayibizakhele yona ingqungqa isitsha ngumlilo, asuka phela amathemba, yajonga kuThixo, yambiza ngamagama, yamthuka uThixo, yamnyemba le ndoda, yathi azikho ezakho uzondilahla apha ngoku nale nto incinci sele ndizizamele yona, uyaphinda uyayiphuca. Ewe bawo. Mani khe wathi Sala nomnguni masingafuni ukumazi uThixo ucinga njani. Le ndoda ithi xa igqibo nyembu uThixo imbeka amabala, imbeka ngeminwe, kuvela mani ibhowuthi siza ingxamile. Xa ifika le bhowuthi izokumhlangula lo mfo, uyabuza yena kwaba bafo, yemani nindibone njani? Ngoba sekulixesha elide ndihleli kule ndawo. Bathi aba bantu hayi akhange sikubone thina wena, into esiyibonileyo thina ngumsi, saqonda masize kulo msi sibaleka siyokujonga yintoni litshayo. Into endizama ukuza nayo kuni, iingxaki esikuzo zizo ezitsala uThixo ukwenzela akwazi ukusinceda. Iingxaki esingena kuzo, imililo esingena kuyo yiyo etsala uThixo, izikhalo zethu zizo ezitsala uThixo. Mhlawumbi sawungakhali, Thixo uzawucinga sixakekanga. Umhlawumbi xa singenawutshelwa zimpahla zethu zamaxabiso akazukusondela uyona othunywe nguThixo kuthi. Ngoba uThixo usebenzisa umntu emntwini, kuthiwe uzawubona ngegqange lomlilo uyazi kulapho ndikuphume khona. Masivume ukungena kwimbandezelo ngoba imbandezelo zitsala uThixo ubasondele kuthi. Njalo bawo. Tsala uThixo. Yena mzalwane. Hayi ke bawo. Ukusivalela le Bhayibhile. Hey, siyabulela. UThixo wezulu, uThixo wembeko. Ngasikelela amazwi awathi ngoku kude kusephakadeni. Amen. Amen. Oh Yesu walina. Yesu walina. Oh Yesu walina. Yesu walina. Hallelujah. Bawo. Ewe bawo. Hayi man. Nawe ngokuthi shoes or no shoes. Shoes or no shoes. Unamandla Yesu. Unamandla Yesu. Bawo, sikula nkonzo yokubeka ke. Ewe bawo. Sikula nkonzo yobeka. Njengoba lo mkhonzi ebebekiwe. Ewe. Nathi ke masimnike ithuba lokuba abeke. Kodwa ke phambi kuba siqale, phambi kuba sibeke, masicele umnikelo. Sikhawulezise nje ukwenzele sizokhawuleza siyokulungisa izinto ngoba ngomso mhlawumbe abanye abantu bayaphangela. Bawo besesinikele manje ekuqaleni bawo. Hayi umnikelo ubalulekile bawo. Sicela abantu ke siyabulela kwaba sebesubscribeile during inkonzo le. Sicela nje usubscribe, ulike uba uyithandile, ushare, uxelele nabanye abantu into yoba icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba. Nkosi. Ngoku ke bawumnguni bayakhumbula kukhona ngenye icawa sasithethe ngomnike ngokubeka kodwa zange sibeke, sathetha nge-unfinished book leya ipha ndiyibekileyo ecaleni. Pha ku-chapter 1 siye sithethe ke xa ndizawubeka bawo, siye sithethe kukhona omnye umfo okuthiwa Ngulunga mntu yedwa aku chapter 1. Person alone. Yes, mntu yedwa, person alone. Ndiyibeka la mkhonzi ke phaa chapter 1. Chapter 1 uthetha nge-realization, ukwazi uqala into ebethe lo mkhonzi ukuziqonda. Funeka uqale uqonde into yokuba ikhona ingxaki. So istep sokuqala uziqonda. Kwi-realization yakhe la mkhonzi wabona into yokuba kwi-sneaker brand esasikhona esasiqala ngalanyaka, i-Landlords, esasisenziwa nguRashid Thobega apha kweli cala la Eastern Cape, kunzima into yokuba fikelele. Wabona i-opportunity la mkhonzi into yokuba yena makathengise kweli cala la Eastern Cape. Ngoku ke ndizobeka yena mhlawumbi ke xa ifumene ithuba kwayena la mkhonzi uLunga Lonwabo mntu yedwa uzawuza azokusibona apha kule nto kwicawa yabantu abangacawiyo. Sizombeka ke, sibeke nesi sihlangu sakhe ke apha phezu kwetafile, i-Landlords. Kuthiwa ke ezi si-Spartans edition. So ke sibeka yena. Ndiyathemba into yokuba omnye umnqweno wethu kukuba abantu sizame ukuxhasana, ngoba ininzi into yokuba sithi sikhonza for kanti ngento abantu basecaweni baphinde bangakuxhasi xa ikhona into oyizamayo. Sizama ukuxhasana. Lo mfo kaMnguni akadli ngobeka, kodwa namhlanje uzawubeka naye. Bonani, nam ndinxibe izinga. Izinga, yes. Lo mzalwane ke ndimazi through a friend endandifunda nayo esikolweni. Umfana waka Bulisa mfana nabantu basesikolweni. Molweni esikolweni, sesiphezu sikolo. Tyhini, molweni esikolweni. Imani zininzi izikolo endifunde kuzo, kodwa ngenye imini ndawuze ndizicacise, kodwa molweni ezikolweni. Kodwa asikho lapho ngoku. Lo mzalwane ndidibene naye ke through le sister yakhe wezinga. UseDurban ke yena ke ngokuhlala ngoku, kodwa uziphushela uzenzela ezi zikipa. Zininzi ke into azenzayo, uyaprinta. Nawe xa ufuna uprinta izinto ungamcontacta. Kodwa uyafumaneka ku-TikTok, Facebook, Izinga Origins. So ndibeka yena ke nam ndithi yonke into oyenzayo mzalwane sujongile, siyicawe yabantu abangacawiyo, siyakuxhasa kangangoko sinako. Mhlawumbi sawubeka nee-details phaa kwintontonto. Yes. Laa nto yesilungu. Bawo, akho mzalwane ofuna umbeka? Boba ukhona umzalwane endimcingayo phaa kum, endinqwenela umbeka. Ngumzalwane kule ndlela yokholo esihambe naye kakhulu. Sisomelezana, sithandazisana. Ngumzalwane wakwaYali, nguZukusani igama lakhe. Mzalwane, apho ukhoyo ilizwi likaThixo malikufumane. Uthi uba uphelelwe ngamandla, uhlaziyeke emandleni. Ndithi kuwe amandla mawebe kuwe mzalwane. Akukho kunye ndikuthethayo. Siyabulela, siyabulela. Masiyivale ke bawo, masiyivale. Sicele wena ke nje ngomqhubi wale nqwelo usivalele le nkonzo ngomthandazo, okanye usivalele le nkonzo ngofefe. Masicimele nabacimelayo. Bawo wethu osemazulwini, Yise wenkosi yethu onguYesu Kristu, Kumkani kakumkani, Nkosi kankosi. Kubo bonke ooThixo, mna ndimbonanga uThixo njengawe, futhi akasoze abekho uThixo nokufaniswa nawe. Wena ubunguThixo izolo, unguThixo nangoku, usaya kuba nguThixo nangomso, ngoba iyasithembisa iBhayibhile. Ithi zoda zigqibeke zonke izinto, kuthi tshabalala konke, kodwa wena Thixo uzawuhlala ukho, uzawuhlala wena ungaphezi. Wena Thixo wethu, izwi lakho linamandla, izwi lakho likukhanya kwakuba mnyama. Siza kuwe malusi olungileyo, emveni kokubana ngaba usinike izwi lakho, Kumkani kakumkani. Salicacisa mnini into zonke, hleze kuthi kanti sicacise nganeno kulo. Sicela wena malusi olungileyo Ungene ezinhliziyweni zabaphulaphula bebephulaphulele inkqubo kumkani kakumkani, ucacise ngakumbi wena ubazobela imifanekiso ngqondweni abaza kuyiqonda bona ngoba ngabantu bakho aba, yaye baziwa nguwe, baqondwa nguwe kakuhle malusi olungileyo. Thetha ngehlobo abakuva ngalo mnini into zonke, thetha ngehlobo wena abali-understandayo Thixo wethu, thetha nabo mani Thixo ngehlobo wena okwazi ukuthetha ngalo nabo ukuze bakwazi ukuva ukuthetha kwakho nangamazwi akho mani Thixo, nangamazwi akho awile kule ndawo malusi olungileyo. Lungise zonhliziyo ukwenzela zikwazi ukwatywina loo mazwi ahlale ngaphakathi kwazo, bakuphelelwa lithemba endleleni. Kwakufika ixesha lezaqhwithi leenkqwithela zabakhumbula uba unguThixo wena omaziyo umntu uyatyhafa kakade, ze bangazibeki ityala xa betyhafile, ze bazi uba benzanga nto ingenziwayo, benze into ekufanele ukuthi yenziwa, ngoba amandla kakade kumele ezekile phelile ukuze kuzokuvuka amandla kaThixo ophilayo ayephele kuye kuqala. uYesu kaThixo wathi ndiyakuchitha le tempile kodwa ndisuke ndiyakhe ngeentsuku ezintathu. Kumelezekile amandla echithiwe kodwa abuye aphinde akhiwe amandla amatsha. Siza kuwe ke mthetheleli wezizwe neentlanga, sisithi yongeza amandla apho mana sisweleke khona amandla, sisithi nika amandla kubazalwane bakho abangenamandla, sisithi nale nkonzo icawa yabantu abangacaweni nayo uzuyisikelele, uyikhuluse malusi olungileyo, ze abangena ngaphakathi kwale cawa bafumane ukuzuza amandla, babonakale bebuyela ezinkonzweni zabo bevuya bejabulile, besithi uYehova ulungile namhlanje, besithi uThixo unenceba ngoba nam undenzela inceba enkulu, besithi uThixo wethu ulungile. Ndiyakucela ke Thixo wethu uyive imithandazo yethu, uzube khona ezindleleni kwabaqhuba izithuthi nabangahamba ngeenyawo, uzukhusele Thixo wethu, uvale ingozi, uzukhusele malusi olungileyo, ubakhusele bayokufika abaqhuba long distance, uzube nabo nabendleleni. Ndikucela ukuthi ungene ezibhedleleni, balapho abantwana bakaThixo babolekisana ngeencwina khona, banezifo ngezifo ezinye kude kwathiwa zinyangeki, kodwa ndiyakucela wena malusi olungileyo ngoba uthe unguThixo ongaxakwa nto, wena uthe unguThixo ongohlulwa nto, uthe unguThixo nako. Ndicela uzibonakalise kwezo zifo, uzusebenzise oogqirha kanye abo balapho, uzubaxelele uba mababanyange njani, uzubaxelele uba mababaphathe njani ukuze abantwana bakho baphile. Abanawukwazi nabo boogqirha ukuphilisa bengaphilanga, qala ngabo Nkosi, ubanyange bona kuqala. Baneentlungu neentlupheko, bangangabikwa hlaba lo bona, bangangabikwa hlaba physically, kodwa zikhona izinto ezibadlayo ngaphakathi enhliziyweni. Ngicela ukuqala ulungise zona malusi olungileyo ukuze xa besemsebenzini iingqondo zabo zibe semsebenzini, kulapho baza kuphila khona abantwana bakaThixo. Uzubancede Thixo wethu, ubaphilise, uzungene ezitilongweni ngoba ezitilongweni balapho abanye babo abanzanga nto, balapho ngezityholo malusi olungileyo. Uzungene kwezo ntliziyo zabo, bafungile bathi asoze ndimxolele. Ngena kwezo ntliziyo manzelitye, uzilungise malusi olungileyo, uzenze zithambi bezinhliziyo zenyama kodwa ezizawulawulwa zikhontrolwe ngumoya oyingcwele, bazalise ngomoya wakho wenyaniso, ngoba ndiyayazi izwi lakho liyafika nakubo. Malifike ilizwi lakho litshintshe ezo zimilo. Nali ilizwe lethu, nali ilizwe lethu linguqula ukubhebhe, nali ilizwe lethu malusi olungileyo, asisayazi nebesiyazi, ilizwe lethu liguqukile, iinto ezibhalwe kule Bhayibhile ziyenzeka. Sisuke soyika ngoku kuba ingathi liyasongwa elihlabathi. Sicela ungenelele malusi olungileyo, khawuthathe indawo mani wena Thixo njengoThixo, khawuthathe indawo Thixo wethu, ungenelele utshintshe ilizwe lethu. Ezo zizwe zimfazwe zimibhodamo, ezo zizwe zilindele izwi lakho Thixo, lakufika izwi lakho kwezo zizwe zakuphela iimfazwe zonke ngezwi lakho Yesu. Nabantwana beli lizwe bolulekwa ngezwi lakho Nkosi, khawusiluleke mani Thixo, asibamamele abazali bethu, usiboleke bona Thixo, babekele isibekele Thixo, khawusincede Thixo ngoba thina sikwazanga uzinceda. Sicela usincede malusi olungileyo, usenze silulamele abazali bethu. Uthi ngoba uThixo wethu wokuqala ngumzali, uthi bekuyihlo nenyoko uzikuze imihla yakho yolulwe emhlabeni. Senze Thixo sibeke abazali bethu, senze Thixo sibahlonele. Kukho abantwana abakhula ngaphandle kwabazali abathi mna uba bendinomzali ngendimhlonele umzali wam, kodwa thina sibolekile abazali, kodwa sibahlonele abazali bethu. Sixolele Thixo wethu, Thixo wenu ugcwele izixolelo, sixolele Thixo. Khawusinike i-second chance ye-10, khawusinike i-second chance ye-50, ngoba kudala usinike i-second chance. Khawuphinde mani Thixo wethu, khawuphinde Thixo, ungene ezinhliziyweni zethu kwabo basonileyo Thixo, usenze sibaxolele ngoba utshilo umthandazo wenkosi wathi usixolele amatyala ethu njengokuba nathi sibaxolela abasonathi. Asikwazi Thixo ungabaxoleli, kodwa thina si-expect ukuxolelwa nguwe. Senze mani Thixo, zamazamana neenhliziyo zethu, zamazamana neenhliziyo zethu. Ukhona luhlele ekhaya ufungile wathi asoze ndimxolele udabawo, okuthi Thixo mani umakazi nto ndenza yona asoze ndimxolele, ndiyakungena engcwabeni Thixo, ngena kulaa ntliziyo mani ngale nkonzo namhlanje. Sicela yena yedwa nje axolele udabawo, axolele umakazi, axolele utatakhe. Yemani ixolela ukuze nawe uzokuxolelwa izono zakho Thixo mani, ndicela uxolo. Ukwenza umnembelelo omthandazo omde. Ndathetha nawe yangathi ndithetha nesithulu, ndathetha nawe yangathi ndithetha nomntu ongavayo, kodwa wena Thixo uyayeva. Indlebe yakho Thixo utshilo, wathi ayibthundu ubingayivi imithandazo yethu, wathi nengalo yakho ayimfutshane okokubana ngaba ungasindisi. Uthe ubuso bakho ubusithilelisele nje kuthi kungenxa yobugwenxa nezono zethu. Sixolele malusi olungileyo, uyive imithandazo yethu, uyithamsanqelisele ngoYehova Yesu Kristu Nkosi Yesu. Amen. Amen. Kulowo unakusigcina singabi nachaphazo laso. Uye makubekho uzuko nembeko, ngoba kukho izixolelo. Lwaba ufefele Nkosi, uthando lukaThixo, ubudlelwane bukaMoya Oyingcwele bungahlala kuthi sonke ngoku. Amen. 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 Sibulele kumuntu wonke othathe ithuba wabukela icawa yabantu abangacawiyo okuzotsho ngoku. Enkosi kakhulu, enkosi kakhulu. Bawo, hayi mani, masigoduke ngoku. Masigoduke bawo. Bawo, laa mzalwane ububalisa ngayo ibingengothazana. Uyathanda ujoke bawo, makugoduke ba. Siyagoduka. Masibulele ke kuwe bawo mani ngokuzidina xa sokucelile uba uzoba lapha. Masithembe ukuthi apho bekungalungi ekhaya, apho bekungalungi ebomini bakho, apho izinto bezihamba kakubi, Thixo ngokuza kwakho apho cawe yabantu abangacawi uzawulungisa. Nomzalwane ke ohamba naye okukhaphileyo, mhlawumbi naye Thixo ebomini bakhe uzobonakala eyinto. Thixo anisikelele bazalwane, Thixo anigcine, Thixo anilondoloze, ayilolize ukuthi nibe lapha. Ningalibali ke basemakhayeni ukuthi nithandaze uThixo othandazekayo. Enkosi. Icawa yabantu abangacawiyo. Simkile. Bye bye.